Nyang keulhèe paleng peunteng nyoe harapan lôn beuneupeugah, SMP dan SMA nyang na di Lampaya wajéb malam jak beuet, hareuem wét-wét lam gampông, hareuem duek-duek bak keudè kupi, bak keudè wifi. Kèe keuchik aneuk beurangkapoe aneuk, apabila meurumpok jeuem poh 10 malam wét droe, paga beuet ka. Bak dayah Abi Fulan na mondok na, jak intat bak dayah nyan. Nyang muda jaga adoe-adoe, tanyoe yah-yah, yah si A tegur aneuk si B, yah si B tegur aneuk si A. Insya Allah, lôn yakin lôn, dua manfaat diputra. Nyang peurtama, generasi berakhlak, nyang keudua, balè beuet lam gampông udép. Adak geuwoe gurèe geupeudong dayah, udép dayah lam gampông. Meunyoe kon nyan konsep hana peumeulimpoe maju dayah lam gampông, la hayyun wa la mautun, hai teuh udép, hai teuh maté. Hana ku. Nyan cit peudeh lé klek-klek meutuwoe. Ci peugöt lé kanun nyan, buktikan ma meunyoe dum ngon aneuk miet taloe, tapi yoh keudeh bak jabatan keupeue duek inan ma. Nyang tuha peuet bungkôh bajèe keudeh, nyang peurangkap-peurangkap keubah meunyoe ngon aneuk miet taloe teuh. Ci peugöt peuraturan nyoe malah nyoe beungèh keu beungèh laju keudeh. Keubah na ulakèe jak. Meuri, teri jih meunyoe beungèh dan treun teuh meuri ju, meuri dan treun jih muka-muka hana paih lé ju treun. Bak ilôn hana urusan teungku, ilôn lagèe crah beukah, bak ilôn hana urusan beukah, kai bi, bi, hai bi, bi, peugeubue dah. Nyan teungku, ilôn meunoro lôn peugah haba lagèe garè jih na, teurimong, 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 geutan habéh lôn. Ah, hana lôn meunyanyi lôn tuan nyan, aku deungoe lôn, ah. Nyan teungku dua, ci coba neumiké bèk lé beungèh neututoe lôn. Ci sama-sama neumeurumbok ngon tokoh-tokoh masyarakat. Nyoe kiban cara aneuk-aneuk tanyoe. Adoe tanyoe nyang SMP, SMA. Kiban takeurahkan wajéb beuyak beuet awaknyan, kiban cara. Nyang mat agama ka datang, meukawen awaknyoe, rayeuk awaknyoe. Siapa yang menyelamatkan Islam di Aceh? Siapa yang menyelamatkan Islam di gampông Lampaya nyoe? Beuka teugeudi malam nyoe. Ka. That nyoe taraweh saboh saf teungoh. Ureueng inong na saboh saf. Teugeudi nyang taraweh nyoe abéh maté mandum, malam teungoh soe taraweh. Nyan mantong PL peugah 10 thon ukeue. Malam nyoe maté mandum peureuté nyang taraweh tanyoe. Nyang saboh saf teungoh nyan meusigoe maté mandum, nyang ureueng inong likot saboh saf maté mandum. Malam singoh soe taraweh. Hana jawaban. Ada tidak generasi yang kita titipkan hari ini? Adoe tanyoe, aneuk tanyoe takeubah untuk peuseulamat Islam nyang na di Lampaya 10 thon akan datang, 15 thon nyang akan datang. Ha, nyoe PR teungku. Ha, PR malam nyoe beujeuet keu beuban lam ulèe tokoh-tokoh Lampaya malam nyoe. Kami punya kekuatan, kami ada kekuasaan, apakah kami tuha peuet, keuchik, imam, peue teuma tugaih kamoe keu agama droen, ya Allah? Nyoe kon beungèh teungku lôn kan. Ci neuduek seumiké sama-sama teuh. Neupeudeh, neuduek-duek nyoe bukon, nyoe kon lakukan ni. Ya, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Maka na sayang keu agama, na cinta keu Rasulullah, bèk lé lôn tanyong sigoe teuk. Ureueng inong seuôt beuraya. Na cinta mak keu Nabi? Beuraya, na cinta keu Nabi? Ka. Lah Nabi wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in. Tabi'in wafeuet, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga uroe nyoe Islam na lam jaroe geutanyoe. Lôn tanyong, Islam nyoe, nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyoe, nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Nyoe, meunyoe nyoe, tanyoe deungon tamat amanah Rasulullah, yakni Islam. Seandainya Rasulullah mantong udép, tanyoe uroe nyoe hana tapeuduli keu Islam, na weueh Nabi? Oh, na weueh Nabi? Weueh Nabi, Islam nyang titip keu umat hana teupeukong. Nyoe sama-sama ureueng syik lôn, Pak Geuchik, tokoh-tokoh bandum, neutulông peuduli terhadap agama Allah. Anda dititipkan amanah oleh Allah. Anda punya kekuasaan. Bahasa singkat bak lôn, gunakan kekuasaanmu menjadi kekuatan bagi agamamu. Ka woe bak thot lom. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, Ramadan adalah syahrut taubat, Ramadan syahrus sadaqah, Ramadan syahrul Quran. Dunia nyoe teungku meutuah memang tidak segala-galanya. Hana peunteng uroe nyoe jak beuet, hana peunteng uroe nyoe meuseudeukah, hana peunteng jak jok aneuk bak dayah. Pajan barô peunteng keuhidupan dunia? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak, ayah, teuingat lôn sikrek kalam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin, meunyoe hana salah, 105. Peue neupeugah lé Imam Ghazali? Ni'matun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Na peuet boh model nikmat nyang neujok lé Allah. Tapi hana mampu kita memberikan penghargaan kepada empat nikmat tersebut, sehingga barô meuyum peuet boh nikmat nyan, illa arba'atun, kecuali lheueh meurumpok ngon peuet laén. Nyang peurtama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Pajan meuyum udeb? Óh watée ka maté. Abu, mari sama-sama tatamong lam kubu, dan teuh maksud. Setelah jasad terbaring di alam kubur, malaikat yang pertama datang, sebelum datang malaikat Mungkar Nangkir, itulah malaikat Rumman. Kubuet malaikat Rumman lam kubu geutanyong, "Tuléh amal keubaikan kah yoh udeb lam donya, dari umu balek 15 thon hingga tawoe bak Allah, apakah umu 60 thon, apakah umu 50 thon?" Tuléh amal keubaikan, cuma sedikit keubaikan kita serahkan kepada malaikat Rumman. Tuléh amal keuburukan, bak watée nyan dari umu balek hingga maté tawoe bak Allah, hana putôh-putôh keuburukan, keuburukan, keuburukan. Bak watée nyan taklik lam kubu, abéh ie mata putéh, teubiet ie mata darah. Peue takheun, "Ya Allah, neukeumbalikan lôn keu donya, ya Allah, sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn ibadah keu Droen, ya Allah." Pajan meunyeusal di saat ka teubaring lam kubu. Nyan jasad nyang teubaring lam kubu, roh geucabot geupeuduek lé Allah bak saboh teumpat. Ada yang mengatakan, lhée malam jasad lam kubu, roh ijak bak kubu. Ikalon tuboh, lam mata, lam idong, lam babah, lam geupinyueng, kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah, roh ijak woe bak sot. Malam keutujoh roh igisa bak sot, tuboh ka kumbong ka beureutoh. Lagée tamsé keubeue nyang ka anyat lam krong minggu-minggu kumbong, tacukéh, puak beureutoh, ipeupok ulat-ulat asoe meupak-pak, nyan kheueh nyan tuboh tanyoe lam kubu. Malam keu-44 ikalon kubu lé roh, kubu ka jeuet keu laôt darah. Bak binéh kubu iteubiet tamong apui, maka roh imeuhadab Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu ka anco, ya Allah. Jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lam kubu lôn iteubiet tamong apui, ya Allah, ya Allah. Lôn di donya hana lom neubeuet, ya Allah. Lôn di donya hana lom majlis taklim, ya Allah. Lôn di donya kikir meuseudeukah, ya Allah. Hana lôn wakaf harta bak agama Droen, ya Allah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah. Neupeudin lôn, lôn woe u rumoh, ya Allah. Lôn jak lakée pahala, lôn jak gadée pahala bak aneuëk-aneuëk nyang lôn keubah lam donya, ya Allah." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Pajan iwoe u rumoh malam Jumat? Lheueh adan Maghrib. Nyan roh droeneuh mak, roh lôn, roh droeneuh ayah, tawoe u rumoh lheueh adan Maghrib. Tadong bak pintoe rumoh peutakheun aneuëk. Ka kalon mak nyoe pat di luwa aneuëk, ka kalon ayah di luwa aneuëk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah aneuëk, tuboh mak, jasad mak ka anco beureutoh ipajoh lé ulat. Mak lam donya hana meuseudeukah aneuëk. Mak lam donya hana jak beuet aneuëk, aneuëk. Harapan mak bak gata, takirém doa keu mak aneuëk, takirém doa keu mak aneuëk. Cukup bahagia até. Uroe nyoe lam donya mampu kita produk anak kita. Na tajok lagi ti, na tinggai lateuk, na tinggai seulimu. Iteuoh cara hadiahkan pahala Quran, iteuoh cara kirimkan pahala Samadiyah. Tawoe lheueh Maghrib taeu teuk peurumoh jih, ngon jih, ngon cucoe teuh teungoh iduek baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin Samadiyah, italek idong jaroe, "Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin Samadiyah tahlil lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn ngon yah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet, ya Allah, beureukat Yasin nyoe, ya Allah, kubu ureuëng syik lôn keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang neuraka." Umi, roh droeneuh mak pintoe rumoh idong, neudeungoe aneuëk imeudoa meunan keu droeneuh, na seunang neuh mak? Oh, na seunang neuh? Seunang. Coba seubalek demikian. Aneuëk nyang takeubah uroe nyoe yoh masa udeb di donya, gagal kita memproduk anak kita, anak yang mengenal siapa Allah, anak yang paham hukum Allah, anak yang paham baca Quran. Tawoe malam Jumat tahék-hék aneuëk beukirim pahala. Taeu aneuëk, bék la'an ibaca Yasin, Samadiyah, tahlil, meu di seumayang Maghrib han item. Sedih tidak? Sedih tidak? Seakan-akan lagée takheun aneuëk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal mak peulaih pruet mak nak seulamat gata neuk. Begitu rayeuk gata hana mak duek i rumoh. sikula neuk, nak cara gata neuk, ka bangai mak, ka bangai ayah, bèk bangai gata neuk. Mak mita péng uroe malam demi keu gata neuk, tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak, tinggai jak beuet mak ngon ayah bak hareukat mita péng keu kah demi peulewat kah bak fakultas tinggi. Mak peugöt rumoh nak mangat taduek neuk, mak bloe keundaraan mangat tajak neuk. Meunyeusal mak neuk. Uroe nyoe mak hana peureulèe jabatan kah neuk. Uroe nyoe mak hana peureulèe pangkat kah neuk. Uroe nyoe mak hana peureulèe rumoh mewah kah neuk. Hana peureulèe sarjana kah neuk. Nyang mak peureulèe neuk uroe nyoe, takirém sikrek doa keu mak neuk. Mak teungoh buhuk lam laôt dosa neuk. Takirém peulampong neuk. Takirém pahala neuk. Bak watèe nyan mak barô meuyum meuarti keuhidupan dunia. Uroe nyoe lagèe na rot aneuk keudroe, tanyoe keudroe taju. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Keuluwarga, jaga peurumoh gata bak apui neuraka Allah, jaga aneuk gata bak apui neuraka Allah. Ilôn mak, malam lawét nyoe lôn woe rumoh poh 12, poh 1 lôn kalon. Poh 12 malam mantong aneuk dara tanyoe ibonceng lé agam. Malam baroe lôn kalon bak saboh galon, inong sabe inong ijak trok bak galon ituka, ya inong ék bak agam saboh, ék bak agam saboh. Poh 11 malam, nyang weueh lôn kon keu jih, peue jih hana mak, peue jih hana yah, pakri teungeut mak ngon yah jih i rumoh, aneuk lôn hana nampak rumoh poh 11 malam. Nyang keujeuet, aneuk inong memang rahmat. Lahé aneuk inong rumoh tangga rahmat, rahmat teungku. Teutapi apabila hana gét meujaga, aneuk inong nyan jeuet keu laknat bagi ureueng syik nyan. Nabi geupeugah, nyang lahé aneuk inong lhèe boh, gét ijaga aneuk inong nyan, ibi ileumèe agama keu aneuk inong nyan, ibi lakoe jih nyang muphom agama, maka ureueng syik nyan bersamaku lam syurga, kata Nabi. Seubaliknya, meunyoe hana gét neujaga, ihue lé agam keunoe keudeh, ijak keunoe, ijak keudeh, ijak bukbeur seupôt keunoe poh 5, ka poh 11 malam ka lam pat rumoh, pakon tanyoe ureueng syik santai-santai mantong. Bukon hana meurusan ngon akhirat, meurusan teungku. Nyang keujeuet ureueng syik lôn, nyang ka u likot ka keu ka, mari perbaiki sama-sama ke depan. Uroe nyoe hana meunyeusal teungku. Pajan meunyeusal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'. Nyoe harapan lôn Liak Beuet. Majlis taklim nyang ka teubeuntuk lam gampông Liak Beuet, huduru majlis taklim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Mak, ék mak seumayang sunat 1000 rakaat, mak? Meuseungab. Ha, ék meuteurawéh 20 rakaat payah lum-lum soe dan imum. Meunyoe imum-imum model hai ék ataupun hai lhèe reutôh ramé likot. Meunyoe imum model labi-labi thôn 70, mane na, igat thek likot, igat thek likot, igat thek na. Mana tu? Tapi deungon neujak beuet, abu imum geuseumeubeuet, gurèe tanyoe liti geuwoe geuseumeubeuet. Neuék beuet sijeuem mantong. Lagèe neuék seumayang sunat 1000 rakaat, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutumuléh meusikrek, walau teungeut. Gurèe geuseumeubeuet, jamaah likot seumublak. Di gurèe bismillahirrahmanirrahim bermula ini itu bab tentang puasa. Ilôn likot mulai ju. Pajan jaga, sallallahu wasallama ala nabi. Preuk teukeujot ureueng inong pèh bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala geubi oleh Allah. Adak teungeut pahala 1000. Teungku bèk na peungeut kamoe, masa ureueng teungeut na pahala? Mak, droeneuh mak neuh ka meuninggai ka sithon. Bunoe paih thon mak neuh, neuundang ureueng gampông 20 droe, yue baca samadiyah. Ka, nyang samadiyah 20 droe. Nyang samadiyah 18, teungeut dua droe. Watèe neupasoe seudeukah lam amplop, na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Hana na beda, saban cit. Meunyoe meunan adak teungeut saban pahala ngon ureueng teubleuet. Nyang keujeuet abu imum gurèe-gurèe, teukeudi majlis taklim teungeut bèk neukheun-kheun sapeue. Neupeugah bak nyang teungeut-teungeut, bonus minggu keue bak pantai nak meutamah teungeut lom. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék nak kunjong mak 1000 droe ureueng sakét lam siuroe? Ha, ék, teukeudi ék na ureueng sakét 1000 droe, ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng kriet, paleng kriet 1000 droe 20 ju. beuet majlis taklim, na payah ba péng 20 juta. Meunyo na gua céléng, boleh-boleh waibe. Waibe, meuibe, sibe. Na nyang ka hék geujak beuet meusibe that. Peue geupeugah, hana peue-peue Teungku, Abu Imum kamoe kok ikhlas hai gu. Alhamdulillah, mi nyoe teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum. Teuma kamoe teungku hana pajoh bu, hana batée meuruboh. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, uroe nyoe hana meunyeusal. Pajan meunyeusal? Inna lillahi wa inna ilaihi raji-, jeuem kai deungoe that. Ka jeuem deungoe. Tapeutawoe inoe baju, ha? Jeuet. Alhamdulillah. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyang keudua, naseuhat Ghazali nyang keudua, "Wala qadra sihah illa ahlus sakami." Han tatu'oh boh yum nikmat sehat nyang neujok lé Allah. Pajan meuyum sehat nyan? Óh watée ka sakét. Yoh uroe nyoe mata mantong beungéh hana meuyum beungéh mata nyan. Yoh uroe nyoe geupeunyum mantong trang hana meuyum trang piyueng nyan. Yoh uroe nyoe gaki timang bak tajak kieng mangat bak hana meuyum. Pajan barô meuyum mak? Óh watée ka teuduek ateueh kursi roda ka hana beudôh-beudôh lé. Babah ro keudroe, hana payah ulée dik ro keudroe. Barô teukheun, "Ya Allah, adak meusehat lagée barokon, ya Allah, taraweh hana kubah-kubah, ya Allah. Ya Allah, adak meusehat lagée barokon pengajian sigoe-goe na geujak Abu Titi keunoe kadang sigoe-goe ikot pajan watée ka ateueh kursi roda." Mak, ayah, watée ka sakét nyoe hana yum lé. Bék tapeugah meuninggai lé, ôt sakét mantong hana yum, hana patéh neueu lôn meucuntoh. Sidroe lakoe sakét stroke. Ka 6 thon. Beungoh tulak lé peurumoh bak trah, ié adée bak uroe, nyoe bukon? Ha. Teukeudi meusigoe lheueh adée lakoe na adée ija brum itu ujeuen. Peue awai neukot lakoe, peue awai neukot ija? Ah, awai meukot ija geuseuôt pat. Hana yum lé, Teungku. Hebat tanyoe yoh mantong sehat. Watée hana lé nyawöng na yum lam. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah lam tilam putih. Ho lam kubu tamong. Nah, iya dalam. Anak teungku kerja bèk sombong-sombong ku. Na geubi lagak sombong, geubi kaya sombong, bèk, bandum nyan titipan Allah, jabatan titipan Allah, lagak titipan Allah, além titipan Allah, bèk sombong. Bèk mentang-mentang droe kaya sombong watèe geucok lé Allah siminèt sagai. Bèk mentang-mentang lagak sombong watèe geucok lé Allah siminèt sagai. Bèk ku. Keujeuet ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Yoh uroe nyoe mantong geubi trang mata baca Quran, bèk singoh teuh hana deuh lé, ya Allah. Adak mantong peungeuh mata hawa lôn nak khatam Quran, watèe peungeuh baroe jih meusikhan that lom. Ya Allah, adak mantong trang geupeunyum lôn hawa lôn ikot peuet meulasah nyoe ka klo, ya Allah, hana paih lé kudeungoe surah nyoe. Óh watèe klo hawa jak beuet, óh watèe peungeuh pura-pura klo. Hana patéh teungku, nyoe ka gata neueu noe. Rata gampông malam drah na pengumuman. Pengumuman, malam nyoe na drah meulasah, ka jeuet teubiet, abati ka trok. Man saboh gampông jideungoe drah nyan. Na soe jak? Hana. Klo. Deuh deungoe tapi klo. Meunyoe bak beuet nyang peungeuh klo. Meunyoe bak bantuan nyang klo beungeuh. Meuseu Pak Geuchik bak pengumuman sakét goe bacut ngom-ngom bacut. Bangunan. Luan. Keu hana glah, ureueng klo deungoe-deungoe geujak sampoe rumoh. Hai, hai, peue peugah? Ureueng meuninggai, kon. Meunyoe meuninggai rajun ujong nyoe, wan ujong. Tu. Geujeuet meunyoe bak bantuan nyang klo beungeuh, meunyoe bak beuet nyang beungeuh meuhi-hi klo. Tapi ka ureueng gampông nyoe ureueng pat laén. Gampông nyoe yakin lôn insya Allah majlis taklim bacut taho ngon gampông laén tadi. Keujeuet mak pakon beu jak beuet hana deuh pahala. Adak meudeuh pahala jak beuet lagèe deuh péng BLT. Lam uroe bak pos geutem antri bibée dia. Ureueng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah, nyang keulhèe. Wala qadra syabab. Likot, depan likot. Wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, 'oh watèe ka tuha. Ka umu 50, 60 ka duduek bak traih rumoh, ya Allah. Adak yoh muda jameun, ya Allah. Hana lôn boh-boh masa muda, lôn keureuja banténg tulang, ya Allah. 'Oh watèe tuha-tuha meunoe ka lheueh lôn gula bak u 20 bak tinggai lôn pot-pot hasil. Pajan teuh tuha. Yoh muda geujak pot u gana lé ya hai tem. Ya Allah, adak yoh muda jameun lampôh sawét nyan lôn peubloe, ya Allah. Teuh tuha lôn nikmati. Nyang keujeuet teungku aneuk muda nyoe keukuatan. Jadi muadzin di gampông meunyo aneuk muda seumangat gampông. Aneuk muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat jamaah likot. Meunyo aneuk muda ya azan. Teuma lôn yakin sai gampông paya aneuk muda ya azan pih mah. Aneuk muda masa Soeharto maksud lôn. Masa Soeharto muda. Meunyo aneuk muda masa Soeharto azan mana kamoe kot-kot tiang ni. Geujak meugréb geuthok-thok mim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh kan jaga tamat deungoe teulam, "As-salatu khairum minan naum." Imam tarawih mesti anak muda. Saf lurus hadapan. Allahu Akbar. Anak muda, suara tinggi dan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Hai keu contoh gaji lagèe nyan. Ilikot jamaah, amin. Kenapa? Anak muda suara tinggi dan besar. Mam nyeurôh imum-imum masa Soeharto. Umu 70 kan. Saf lurus hadapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ikeu aneuk muda atau ada imum? Gumai ikeu awak ni. Nyoe lakèe mah nyang teukeurinan nan gumai lah kawan. Abu ni peumaah lom, abu anak ni pun nan main. Hai, maksud lôn nak cocok ngon umu 70, tak main nah. Abu kan cok gandé, nak preh dong tu. Oke, ni. Sot keuneuk mayang si, ada ketawa pada debu lom. Meunan lah kira-kira. Jadi aneuk muda di depan. Bilal tarawih aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Jamaah likot seumangat. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu. Na ureueng teungoh likot. Teupak-teupak. Pike peue geulanteue keu bang raya tu. Ya, nyang keujeuet, ho aneuk muda, nyang na likot pantas, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk, oh na muda, bèk beuh-beuh masa muda. Singoh gata akan menyesal, umu gata itamong 50 thon, itamong 60 thon gata akan menyesal. Menyesal dunia dan menyesal akhirat. Kemudian nyang keupeuet saboh teuk, wala qadral ghina illa ahlul fakir. Pajan meuyum kaya, oh watèe ka gasien. Watèe ka gasien kan, ya Allah. Adak meunan péng lagèe meurokon nyoe haji keu lôn sit aneuk kaméng keu keureubeuen. Ha, watèe ka hana péng. Oh watèe na péng geujak ureueng nyoe, peue tamong lam keulompok keureubeuen bèk-bèk roh lôn hari. Ha. Watèe na péng lakèe péng keu dakwah, hai peue dakwah siat-at. Baroesa ban dakwah. Ha. Nyan teutap na lam gampông nyan meudua droe na tanya na. Maksud na rapat, nyoe rapat peugah dakwah keunong péng. Hai baroesa ban dakwah nyan na nyoe. Sabab di lam kawan tulot not pasti na tudong putéh ulèe dua boh. Program ka lheueh geuatô Nabi ka göt teutap na dua boh abu peugacok, Abu Jahai ngon Abu Lahab. Jadi cucoe abu nyan mantong na lam gampông mantong inoe hat. Ka paih sketsa gampông ka lheueh geuatô Pak Geuchik Teungku Lagak, cit na dua droe tukang cutit-cutit banco tanyan. Nyan Pak Geuchik saba beurayeuk. Tanyoe dan ikeue si meunan Pak Geuchik, cobaan Pak Geuchik. Saba Pak Geuchik, saba. Harapan lôn. Nyan nyang jeuet-jeuet keu inong bak geuchik, geupeunyum meutubai bacut. Bahasa miring-miring fitnah teungku. Ha, geujeuet keuneuk ék geuchik, jeuet keu inong geuchik, beutahan banteng. Insya Allah seulamat. Meunyoe han tahan banteng, 20 peujeuem pakai inong geuchik. Ata ka tapeubuet salah bak mata ai. Ulôn brok. Anu, awak nyoe keumangai keu peuhèk bak geuchik, dia keu geuplot péng gampông, cukup jai, peuhèk bak geuplot, baik peugah peuhèk. Igak nyan tiep peugah pertanggungjawaban droe geuh. Ah, hati-hati teungku. Kan lah, nyang keujeuet ia hana muphom bèk tacapluk barangkaho. Ulôn syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah. Kembali kita kepada Ramadan. Ramadan mak meutuwah meunyo ka geutông lé Allah, jaga mak nyang jeuet keu bateue pahala Ramadan. Nyang jeuet keu bateue puasa. Nyoe lôn kalon uroe nyoe nyang jumôt ureueng bak geujaga, bak rudah-rudah ié babah. Bak geudohot peuh lé, peuh lé, peuh. Puasa. Umi, ié babah hana bateue puasa ma. Deungoe beugöt, teu'uet ié babah hana bateue puasa. Keucuali nyang bateue puasa lhèe boh ié babah. Nyan deungoe beugöt. Nyang peurtama, ié babah droe nyang meujampu ngon sesuatu lam babah, baik ngon beukas rasa makanan atawa na teubiet darah gusi, teu'uet bateue. Nyang keudua, ié babah droe nyang ka ilée u luwa tarek basot, bateue cit. Nyang keulhèe, bateue puasa ngon ié babah gob. Ibat ié babah gob teungku. Nyan bèk nyang lé bak lôn pike keudroe aju. Ha, ié babah gob. Hati-hati. Nyang keudua, nyang selanjutnya bateue puasa beulgham dahak. Dahak nyang ka iteubiet u batas-batasan kerongkongan teutelan batal. Ha, maka dahak mesti bak meunyoe ié babah droe lam babah, hana meujampu ngon sesuatu, hana meujampu ngon darah gusi, hana iteubiet u luwa batasan bibir, terkumpul lam babah ka saboh dua kuah. Cok uroe leupah seuuem hana meuhobah, pasoe-pasoe, na bateue? Hana. Huköm luwat, kon nyoe kon peugah luwat, peugah huköm lé. Hana bateue, karena ié babah droe. Nyoe hana lagèe ureueng jameun, Abu, nyang duek bak poh jaga, ikeue gobnyan lagèe ureueng seumibu, bulu lheueh. Syak pho, syak pho, syak pho, ya Allah ya Karim. Hana payah pak, pak, pak pho tak hari. Alèh nyan bèk tabong sesuatu lam rongga, nyan lam idong, lam geupinyueng bèk. Bèk até buet cok eunci honda gèe-gèe geutai-geutai bèk. Hanjeuet. Nyang hubungan badan peurumoh ngon lakoe lam puasa bèk. Tuléh bak peuratah no smoking dulu. Kan lé. Dan apabila Ramadan geutông lé Allah, apabila puasa jeuet keu buet, insya Allah lé Ramadan na efek hadiah geubri lé Allah putra, la'allakum tattaqun, akan mendapat oleh titel takwa. Nyang keujeuet Ramadan Abu beuna perubahan. Itanyoe mak sigohlom tanyoe puasa, awai na makhluk Allah laén nyang puasa. Uleue na ipuasa. Ulat na ipuasa. Uleue deuh ipuasa, itheun, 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 iteubiet teusuet saruek, gantoe saruek. Óh iteubiet mantong jeuet keu uleue. Uleue lheueh puasa mantong jeuet keu uleue. Saboh teuk ulat. Ulat lheueh puasa han jeuet lé keu ulat, ka jeuet keu bambang. Ulat luwat gob, ulat gatai gob, tai jeuet keu bambang galak gob. Peue makna? Lheueh Ramadan, gohlom Ramadan hana meukalon lé gob. Lheueh Ramadan mulai beurubah, jeuetlah keu insan nyang mulia. Óh lheueh Ramadan, nyan puasa tanyoe lagèe puasa ulat. Uleue, sigohlom puasa mantong uleue, lam puasa uleue, lheueh puasa mantong jeuet keu uleue. Nyoe tanyoe nyang jok inoe, peue uleue peue kon? Cit lôh-lôh droe nyang jok puasa, kèe uleue peue kon? Uleue peue kon? Mi mantong lagèe sak peuti u. Ha, tu keudroe nyoe. Peue kon perubahan? Nyang keujeuet Abu berhijrah, perbaiki diri. Udép tanyoe lagèe tamsé lhèe boh boh kayèe. Na udép ureueng lagèe tamsé boh limeng. Na udép ureueng lagèe tamsé boh mamplam. Na udép ureueng lagèe tamsé boh kurma. Boh limeng, putik limeng masam. Putik masam, muda masam, keuneuk tuha masam, teungoh leumiek masam. Teuka tuha that-that, nan-nan jih asam sunti. Peue makna lahé jih susah gob, watèe muda jih gadôh manok gob. Abéh musa 40 thôn dulu gadôh inong gob. Sampai ngon that ngon maté susah gob lam gampông. Nyan udép lagèe boh limeng. Nyang keudua, udép lagèe boh mamplam. Awai masam-masam ludom mamèh, mamèh, mamèh. Maken tuha maken mamèh, maken leumiek maken mamèh. Sehingga aneuk nyang tapiep hék bak taboh boh, harôh boh kana mamèh that. Peue makna? 40 likot umu cukôp brôk teuh, cukôp khèk teuh, pancuri, peumabôk, tapi bacut-bacut, sehingga göt, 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 jeuet keu asoe meuseujid, jeuet keu asoe meunasah. Óh tawoe bak Allah, susah gob untuk ileupaskan tanyoe pakon, lagée susah taleupaskan aneuëk maplam nyang mameh. Keujeuet Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Man balagha arba'ina sanatan wa lam yughlab khairuhu ala syarrihi, falyatajahiz ilan nar." Sibarangkasoe umu nyang ka 40 thon, gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan, gohlom na bak buet taat tabandeng ngon maksiet, gohlom na bak buet pahala tabandeng ngon desya, siap-siap jadi penghuni neraka. 40 thon umu gohlom na perubahan, siap-siap anda menjadi penghuni neraka. Hati-hati dulu. Keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia, peugah peureubat nyang terakhir udeb tanyoe lagée boh kurma. Putéh mameh, muda mameh, maken tuha meuteung mameh. Artinya apa? Manyak teugét nyoe hana. Jareueng teungku. Jareueng. Kon hana-hana. Nyang na saleh manyak kon Abu di Kuta Krueng. Manyak geukon saleh glah peuet geubeuet sama dengan ka keuramat keu Abu. Watée iseuk ié lam kama Abu, ipok ié u luwa. Glah peuet geubeuet keuramat geutanyoe ka glah 40 tabeuet gohlom keuramat. Nyan ôn na beda. Kai lé, keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia, ka hana udeb lagée boh kurma, bék lah udeb lagée boh limeng, beujeuet udeb lagée boh mamplam. Ka masam teubeurokon, nyoe dubnoe hi teuka peue masam-masam droe lom. Berhijrah, bertaubat kepada Allah. Allah Maha Pengampun. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, óh lheueh Ramadhan geubri titel lé Allah Taala, nyang pertama pangkat takwa, nyang kedua oleh-oleh nyang na lam hadis, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Watée ka iduek takwa ka hai udeb. Takwa, ta tawadhu, qaf qanaah, waw wara. Ta tawadhu, meureundah diri. Pakon lam gampông paké si A ngon si B han item göt-göt, sampai baét sidang mahkamah karena hana sifeuet tawadhu, hana tem mengaku droe bersalah, nyang na beutôi sidroe salah gob. Padahai watée paké si A ngon si B han mungken dawa meunyo hana phon nyang salah. Maka hana soe teumeungaku salah karena hana sifat tawadhu. Hanco. Rumoh tangga. Lakoe ngon peurumoh, meunyo hana tawadhu, poh 3 malam pagi. Oh, lakoe poh 2. "Assalamualaikum." Peurumoh deungoe. "Oh, neuman inong." "Oh, deuh." "Oh, wah. Neuprai lé." Oh. Lhée goe geuhôi hana buka pintoe, puak meutepak teulheueh pintoe. Peurumoh dari lam kama teudong keu pintoe. Pakon ayah trom pintoe, pakon trom pintoe, pakon trom pintoe. Klo ka hék hôi. Ci ka buka pintoe pasti aku trom. Peurumoh pih hana preh kondo. Aci neupreh pasti ka buka. Salah droe hana preh. Salah kah ka buka. Salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Poh 3 malam geuhue peurumoh lakoe bak Pak Geuchik. Pak Geuchik poh 3 malam baru geupeurubah rueng. "Assalamualaikum," kheun Pak Geuchik. "Waalaikumsalam." Soe poh 3 malam? Oh, cadek nyang that péng, teuka Pak Geuchik sang meunan. Geubeudôh Pak Geuchik buka pintoe, rak buka pintoe Pak Geuchik. "Oh, droe ka goe, peue na pakat?" "Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh demi lôn peumulia droeneuh." Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Di Pak Geuchik poh 3 malam na buet droe keuh. Hai maksud lôn surat barô kalau habéh ni, maksud lôn meunan. Tamong lakoe, lakoe duek kursi blah noe, peurumoh duek blah noe. Peue na kheun Pak Geuchik? Meunoe Pak Geuchik, lôn woe saat nyoe poh 2, hana buka pintoe, lôn trom laju. Teuma gata peugah hana buka, kah hana buka, hana geupreh. Aci geupreh, pasti buka, kon Pak Geuchik. Aci buka, pasti hana trom. Salah jih Pak Geuchik hana buka, kon hana geupreh. Salah jih, salah gobnyan, salah jih, salah gobnyan. Meunyoe Pak Geuchik, paih amper darah. Meunyoe darah hana paih. Kheun Pak Geuchik buka pintoe, ka teubiet ka kejar mamak leh. Ha, bahasa Indonesia mana? Bahasa Aceh dikeue keudroe laju. Ya, tapi meunyoe peurumoh nyang tawadhu, ya Allah. Pakon ayah neutrom pintoe, hana geubuka. Ayah, mamak minta maaf ya. Janji deh mamak gak ngulangi lagi. Ya Allah. Nyan pasti keu lakoe, "Oh, takkan kubiarkan orang lain menjamahmu." Ya, kamelia, kamelia, hidupku, hidupmu. Kheun peurumoh pun hidup-hidup keu poh 2 malam nak éh keudeh. Meunan lah kira-kira. Ureueng chik lôn nyang berbahagia. Meunan cit geuwoe lakoe lam puasa, lakée meu'ah bak peurumoh. Ho teumak na lôn ayah taduek lé keunoe. Pakon? Na teuingat uroe raya haji nyang ka u likot. Lôn peubrat desya ngon gata, tapeumeu'ah beuh. Peue desya ayah? Hana sengaja lagoe tanyoe lôn tampa gata u peurata tu. Hana sengaja, meunyo sengaja di luwa jeulaih beuh. Peurumoh tawadhu, "Ya Allah, ayah kon salah droeneuh, ayah." Umi, deungoe, deungoe. Walaupun droeneuh mak hebat, le péng, jabatan droeneuh hebat mak, syurga droeneuh iyup tapak gaki awak duek ikeue nyoe. Walaupun lakoe hana meu'oh hi, itam boneng kribo. Syurga i tapak gaki sigam kribo nyan. Abu Imum na jamaah nyang teurimong katanya, lôn seumeue saleuem gampông. Neupeugah lôn mi, syurga droeneuh bak ridha lakoe, syurga droeneuh bak lakoe. Geuseuôt teungku, mungken. Pakon meunan, bak nyan mantong droe geuhi neuraka. Lôn seuôt ilôn, soe brat meuhi neuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah ka lakoe mak. Fir'aun bak até neuraka jih. Tapi Asiah teutap geutaat keupada Fir'aun. Mak, urusan droe taat lakoe. Lakoe hana seumayang kon urusan droe. Teungku, na lôn deungoe bak dakwah geupeugah taéh ngon lakoe hana seumayang lagée taéh ngon, oh, bagah leubeh bui geugoe. Man kon lagée, kon biet-biet. Adak bui that keu lakoe cit. Pajan cit lam keuneuk um-um bui, um uju bui nyan hana peue-peue. Hana payah sama. Nyan keu saleh kon bui lagée bui. Ha? Wajéb taat keu lakoe walaupun lakoe maksiet. Wajéb taat keu lakoe nyang maksiet. Hana wajéb taat bak maksiet lakoe. Umi, mak, resep droe saboh nyoe lôn bi lôn meulayeue. Karena watée rab poh sa bék panyang taceurita. Ureueng inong nyang phon tamong syurga lheueh tamong ubena peurumoh Nabi, itulah Muti'ah nyang tinggai bak binéh kota Madinah. Peue teuma hebat Muti'ah hingga tamong syurga, yoh gohlom geuwoe lakoe, Muti'ah geumanoe-manoe, geumagun geuhidang makanan keu lakoe. Óh lakoe geuwoe geujak sambot lakoe bak jalan sampai tingkat geuseumanoe lakoe. Lheueh geuseumanoe lakoe, geuboh lakoe meja makan. Geuboh bu lam pingan, geuhidang lakoe. Lheueh geubeuet makanan ini itu, geucok kayée, "Ayah, nyoe ot noe lôn kadam droeneuh uroe nyoe. Ot noe lôn magun keu droeneuh. Ot noe lôn peulagak droe keu droeneuh. Meunyoe hana seunang ngon kayée nyoe neupoh lôn." Sang meunyoe kamoe lakoe nyang mantong waras pikeran, meuseuduek nan akai peurumoh, adak iyue poh hana tem. Ma meunyoe model nyang duek-duek nyan adak hana iyue pih adak hembo. Ka. Maka, peue teuma teuma keusimpulan bak Muti'ah, nyoe neupeubuet lé droeneuh mak. Muti'ah geupeulagak droe gohlom geuwoe lakoe. Muti'ah geumagun, Muti'ah manja ngon suami. Nyoe lhée macam neupeubuet mak, insya Allah lakoe droeneuh han berpaling ke lain hati. Yakin seyakin-yakinnya. Geuneuk tugoe laén i rumoh leubeh mantap bak ata i luwa. Pakon lakoe berpaling ke lain hati uroe nyoe, banyak istri nyang cuek terhadap lakoe. Tapi hana mandum. Ya, sebab na kameramen tu pas geukoh, kita nyan itu nak ke lewat inong salam. Nyan model teungku dakwah, ha, ujong tu. Sebab lewat nyoe kongli man na peugah nama gurée. Nyoe gurée na leh ban, oh, hana, hana jih. Ilong bak kai leh-leh nyan ka buban bocut, sebab di awak bak TikTok hana buet lé jih. Tangkap-tangkap layar tau jih. Lé rekam layar, ya Allah, ampun, itakat kamoe salah. Ih, sengak kalau ada geplok ni. Ya, lheueh buet kamoe pun awak nyoe na pahala kon bak dakwah, bak jiteunak-teunak lé awak gob komentar. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyoe mi, maka nyang pertama mak, neupeubuet keu lakoe mulai singoh. Pertama, percantik dirimu secantik-cantik mungkin buat suamimu, hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Beulagak mi. Teugoe lakoe bak kantô, geuwoe meukat, geuwoe i blang, geu-eu peurumoh, teungoh hék puléh hék. Nyoe kon, teungoh hék teugoe peurumoh meutamah-tamah hék. Teugoe peurumoh geungieng yub moh teuingat lakoe, "Ya Allah, soe bak atras rumoh lôn?" Ingat lakoe puih, tai seulawah ka ijak keunoe, ya Allah. Ôk geumong lagée sareumi maté kompor, bajée meupeuek-peuek lagée ikab lé asée, ya Allah, ya Karim. Umi, aci singoh praktek geuwoe lakoe meuseupôh dua i kantô, nyang peugaleuh manoe. Lheueh manoe boh lip hana lip bungong limeng neupleue. Hak geuwoe lakoe com jaroe, mah neucom jaroe. Pasti geutanyong lakoe. Hom jak. Hana, Ayah, meutumben lagak that uroe nyoe. Lôn preh droeneuh. Geukheun lakoe, nyang beutôi tapeugah. Ibeudôh seumangat kamoe lakoe lagée kuku Bima pakèk boh iték ijo. Tamah minong nyan bacut tu sibak agam. Nyang keudua, tugaih ureueng inong nyoe beucarông magun. Kamoe lakoe sigoe-goe teuh hana péng siribée tan, olah beucarông ureueng inong. Tem woe lakoe hai ho, teuk mak inan lôn ayah hana péng lôn bloe eungkôt seuôt, ayah teunang, mamak udah masak. Peukuah pucôk keurundong pageue teupeuleumah. Geukheun lakoe mah sakét pruet, ayah teunang, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét. Nyang keulhèe ureueng inong. ija ngon lakoe. Bék teuka tuha saboh-saboh. Geupeugah Pak Geuchik bunoe bak lôn, alhamdulillah, ureuëng inong lam paya mandum manja ngon lakoe. Teuingat lôn sang buleuen phon meukawen. Nyang meunyoe buleuen phon meukawen, ya Allah, pajoh bu ka bak ruang tamu lam kama, hidang pakèk prasmanan. Lakoe hana iwoe telepon, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" "Abang apa ilam baroe?" "Abang woe ju, ju, adek kode." Pokok jih lôn hana woe abang, hana pajoh preh abang. Nyan meunyoe ban meukawen dak tem preh. Meunyoe ka retak-retak duek ikeue nyoe, soe keuneuk preh lom. Nyoe retak-retak ikeue nyoe, telepon, "Hai tapreh lôn." Hana that jadi keudeuek preh-preh tu. Tapi bék lé meunan, beumanja ngon lakoe. Ya, na deungoe, Mi? Oh, na deungoe. Watée lakoe keuneuk jak u luwa kota, peusan bahasa nyang indah. Nyoe kon, nyan hon meujak. Kheun Pak Geuchik, lôn na tugaih di Langsa ata desa. Kheun lé peurumoh Geuchik, nyan mata bék teusoe that. Bék bina inan kadang mandum lantok dudoe. Bék meunan. Peutit, "Papa pergi ke mana?" "Ke Langsa." "Berapa hari, Pa?" "1 minggu." "Hati-hati ya, Papa. Doa Mama menyertaimu, Pa." Ya Allah. Mat bak jaroe Papa. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap abang pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas, benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Dah, Ani, iya Roma. Langsong dalam kubuet bék roh lôn. Ha, geujak aju kana teuingat-ingat keu bahasa indah. Nyoe teuh keuneuk jak lakoe bahasa cukôp beunyi. Beugok akai, ha, bék mata teusoe anjir lagak sagai nyang gob. Nyan insya Allah jatah 3 minggu, 2 minggu dah. Ya, keujeuet mak, konek kamoe na bak droeneuh. Seberapa cueknya droeneuh, meunan kamoe cuek. Meunan cit tanyoe lakoe. Bék peurumoh tok manja, lakoe beumanja. Nabi Muhammad panglima perang. Panglima itu tegas dan kejam, tapi Nabi Muhammad di rumoh cukup manja. Bak saboh uroe nyoe lagée nyoe dua boh glah ie nyan. Nyoe glah ie Nabi, nyoe glah ie Aisyah. Nabi han geujieb glah ie droe geuh, glah Aisyah geujieb. Geukalon intang teuh beukas bibir Aisyah jieb ie, inan geutempelkan bibir Nabi. Aisyah tersipu malu. Na pernah saboh uroe, Nabi meunyoe bak tanyoe tapeugét ie maméh, "Wahai Aisyah." "Göt, ya Rasulullah." Aroh geuboh sira. Watée geujieb Nabi, hana beungéh Nabi, geuhôi lam peurumoh, "Ya Humairah, wahai istriku yang pipi kemerahan." "Ada apa, ya Rasulullah?" "Hai, cukup mangat tapeugét ie uroe nyoe, hantom kaka mangat lagée nyoe." Nyang beutôi-beutôi cit tajieb. Nak geujieb Aisyah beutôi likot dum. Pakon malée Aisyah kana maté ie geupeugét. Lakoe tanyoe na lagée nyan, mak? Oh, sineuk rhot lam teungan bu siribée cah. Aduh. Na lôn, seuboh ôk. Ôk lôn bangai meutugoe. Pinah teungoh likot. Ke lakoe nyoe. Sineuk ôk lam teungan bu beungoh, pép-pép malam boh-boh lagôi laba, hana karu. Hai mak teuji bak mapi-api ulée maksud lôn meunan. Ya Allah, ya Rabbi. Bukai lé, deungoe mantong mi. Umi, syurga istri di bawah keridhaan para suami. Yang kedua, yang pertama takwa tawadhu, yang kedua adalah qanaah. Qanaah peue teungku? Merasa cukup dengan apa yang sudah ada. Mak, konsep bahagia kan bak pandangan mata, tapi hati yang menerima apa ada. Contoh lom, nyoe le contoh hana habéh beutôi lam moto pat. Neuduek ngon lakoe lagée nyoe bak traih rumoh, neukalon gob lewat ngon honda ngon lakoe, cit neukheun bak lakoe, "Ayah, neu gob kiban bahagia." Keu seupôt nyang meu'en ngon lakoe ngon honda Nmax. Droeneuh saho hana balong. Soe kheun? Tanyoe nyang duek bak traih rumoh, takheun keu gob nyang jak ngon honda bak jalan. Rupanya awak jak ngon honda bak jalan teungoh ingieng ucong tanyoe cit. Ikheun bak peurumoh jih, "Dek, na lôn bang, ka eu awak jih bak traih rumoh iduek bahagia, ka lagée kah tiep uroe ka pakat jak." Nyang nyoe sang-sang bahagia meudeh, nyang jih sang-sang bahagia meunoe. Pakon? Qanaahnya hilang. Aci hadirlah hati merasa cukup dengan apa yang sudah ada. Insya Allah hidup akan bahagia. Yang terakhir, wara. Peue teungku warak nyan? Ureuëng nyang ka level warak, bék na han jak pajoh ata hareuem, syubhat han pajoh. Apa itu syubhat teungku? Ma baina haram wal halal. Antara hareuem ngon haleue, nyan keunan syubhat. Haleue hana jeulaih keu haleue, hareuem hana jeulaih keu hareuem, itulah warak namanya ataupun syubhat. Mak ureuëng syiek lôn nyang kami muliakan, Ramadan pembersih jiwa. Alangkah hana gét gleh Ramadan, han sempurna kalau zakat fitrah tidak kita keluarkan. Peuteubiet zakat fitrah inan timbul rasa sosial. Inan timbul rasa syukur nikmat yang Allah berikan. Maka mak, wajéb zakat fitrah beuudeb dua boh juzuk buleuen. Akhir Ramadan dan awal Syawal. Sidroe ureuëng meuninggai uroe mak meugang eunteuk malam uroe raya, na wajéb fitrah hana. Sidroe bayi lahé malam uroe raya, na wajéb fitrah hana, kareuna jih jiudeb tok bak awai Syawal, hana jiudeb bak akhé Ramadan. Ureuëng nyang meuninggai bak akhé Ramadan, na wajéb fitrah di malam hana, kareuna geumeuudeb bak akhé Ramadan. Ureuëng meuninggai malam uroe raya, ka wajéb fitrah wajéb kareuna udeb gobnyan dua boh juzuk buleuen, akhé Ramadan dan awal Syawal. Kemudian bayi nyang lahé seupôt akhé Ramadan eunteuk malam uroe raya juga wajéb fitrah, kareuna ka jimeudeb jih dua boh juzuk buleuen. Dubna teungku wajéb zakat fitrah peuet boh mut. Mak mut nyan itu dua aré, nyoe kamoe kheun dua aré. Nyoe idéh aré, nyoe inoe 60. Nyoe inoe lagée inoe laju. Ha, pokoknya lagée nyan, nyoe 60 idéh aré, inoe pui keu aré. Oh, pokoknya lagée nyan tu. Nyan mak teungku, kiban? Nyoe teungku kamoe na model lam gampông boh zakat fitrah malam 27, malam 28. Alèh nyan kamoe bungkôh bajèe woe u gampông, ngon lakoe woe u Meulaboh. Malam raya lôn Meulaboh, na gak terangkat zakat fitrah inoe hana, payah boh laén tu deh. Karena droeneuh neumeuudeb bak malam nyan gampông droeneuh, ibarat droeneuh, idéh payah boh zakat laén. Barô jeuet hana payah boh zakat fitrah lé idéh, droeneuh nyang neuboh zakat malam 27 inoe, neupreh sampai malam raya droeneuh inoe, barô neubeurangkat, boleh. Nyan jadi. Nah, nyoe lôn kon peugah huköm, cuma sekilas. Karena nyoe perkara, nyoe perkara na timbul pertanyaan. Maka han clear tapeugah inoe, sekilas mantong nyang lahé-lahé lôn peugah. Nyan teungku, teungku, ilôn hana breuh meusineuk teungku. Breuh nyang na siaré thong. Kiban cara boh zakat fitrah, na wajéb hana? Karena hana kupajoh singoh beungoh. Man pakriban teungku keu bék boh. Breuh hana, HP iPhone ha peubloe. Breuh hana, manok siam bebe raya likot peubloe manok siam. Breuh hana, tiba-tiba eunteuk poh 12 malam, uroe raya kai bagi zakat fitrah. Watèe kai bagi zakat fitrah, ka trok breuh rumoh, ka wajéb zakat hana breuh, ka wajéb boh lom. Ya, nyan meunan sekilas mantong. Ya, eunteuk nak leubeh phom-phom lom, sigohlom neuboh fitrah, neutanyong bak gurèe-gurèe. Karena nyoe han clear perkara nyoe secara mendetil lôn peugah inoe, karena nyoe kon pengajian. Karena jih timbul tanya jawab inan. Ya, eunteuk neuék beuet keulayi ataupun neupeugah duek ngon gurèe siat ilèe, lheueh tarawèh tabahas tentang masalah zakat fitrah. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, sang lôn tuan rasa jeuem keu tanyoe ka puasa, nyoe sudah uroe ka cok uroe lom ka meulai jeuet keu ka puasa. Mak, 10 jaroe ateueh ulèe, peue nyang lôn sampaikan teupèh perasaan. Gata lam penyampaian lôn lakèe meu'ah. Lôn mak si ureueng Pidie, dudoe jeuet Pidie Jaya. Awak payok Meureudu, rumoh lôn 500 meter ngon laôt. Ureueng binéh pasi, mak kon klo prip, klo klekson barang. Gata nyan tika biasa. Peugah haba si uroe-uroe nyan teumeunak tika jeuet keu teumon bu. Awak binéh pasi, cit roh eungkôt bukat bak abah aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan ka biasa tu, mak. Jadi kesimpulan pertemuan malam nyoe, Ramadan syahrut taubat, Ramadan syahrul Quran, Ramadan syahrul sedekah, perbanyakkan bersedekah, perbanyakkan taubat kepada Allah, pintu syurga terbuka lebar. Ha, nyan bèk meudeleh-deleh lé keu Iblih nyan. Bèk eunteuk pakon teungku hana seumayang, igoda lé Iblih. Iblih ka geuikat. Man teungku Iblih geuikat, kok jak ureueng lagèe that deungon, oh, tamah lom, juduk ka tamah lom. Penggoda tanyoe peuet macam, mak. Yang pertama iblis, yang kedua nafsu diri, yang keulhèe, godaan manusia, yang keupeuet godaan donya. Nyang geuikat saboh, lhèe boh mantong tinggai. Heuet jiwa mantong tinggai, godaan manusia mantong tinggai, godaan donya mantong tinggai. Soe hebat godaan Iblih ngon godaan manusia, hebat godaan manusia. Ikheun lé perasaan teuh, lé jiwa teuh. Homa kujak beuet peubèk, isah lé Iblih, bèk kajak. Mantong kujak ubé ikeu lé jeupok, bacut, cukak, na lông, na jak beuet. Hop, bék tajak saré jeuet, jeuet. Ha, nyan Iblih nyan. Bahaya Iblih nyan ngon Iblih hana deuh jih. Kula ureueng inong, ureueng inong leubeh bahaya bak Iblih. Hana patéh, nyoe tamah lam surah nyoe ka sambung lom. Hai kacok kesimpulan nyoe ni. Nabi Allah Adam lam syeuruga digoda lé Iblih, ipajoh boh khuldi. Nabi Adam han teugoda. Ibeudôh Iblih igoda Siti Hawa, langsong teugoda Siti Hawa. Geubeudôh Siti Hawa, geugoda Nabi Adam. Teusuet pakaian syeuruga Nabi Adam lewat rayuan Hawa karena dorongan Iblih. Iblih igoda Adam han teugoda aju, tapi watée igoda lé Hawa, teusuet seuruban Adam. Nyang keujeuet kamoe agam neu. Meunyoe inong gob yue kirém pulsa, meutueng meukirém. Meunyoe inong gob yue transfer péng, meutueng meukirém. Meunyoe inong droe, kok kriet. Tapi keu ureueng agam inoe. Ureueng agam inoe, insya Allah, baju taho cit. Nyan. Bahkan sampai terlibat ngon janda-janda nyang na i rumoh beureutéh lagak padahai. Karena rayuannya lebih kencang. Hati-hati Teungku meutuah. Nyang keujeuet mak bék beungéh keu lôn. Meunyoe meunan, Iblih ka geuikat tinggai lhée boh teuk nafsu diri, alheuh nyan godaan manusia dan godaan indahnya dunia. Donya maken kiamat maken lagak bak pandangan, tanyoe lalée ngon nikmat pandangan donya nyang lagak nyan, hana sadar dunia di ambang pintoe kiamat. Hati-hati Teungku, hati-hati Teungku. Ada yang mengatakan 8 April terjadi gerhana solar itu. Tutup bumoe seulama 3 uroe 3 malam, walaupun kon bak tanyoe keujadian. Na nyang peugah, apabila lam Ramadan terjadi gerhana dua goe, buleuen dan mata uroe, tanda lahirnya Imam Mahdi. Sehingga kana ustaz di Jakarta bahwa geuprediksi lé gobnyan 1982, ka lheueh gerhana lagée nyoe sigoe, 1982 sama dengan lahé Imam Mahdi. Nyoe 2024 sama dengan putra ka 40 Imam Mahdi geupeugah akan geupeugah pembaiatan Imam Mahdi, nyan ilôn hana muphom. Ipeugah lagée nyan, tapi leubeh gét tanyoe hana payah preh hari Imam Mahdi, hana payah preh dajeuet nyang geutanyoe akan trok. Tugas kita hari ini, perbaiki diri, taubat kepada Allah, lakée amphon, persiapkan diri menghadapi karena yoh goh kiamat donya, awai kiamat droe teuh. Tapeugah ka, lôn ingat dua thôn ka likot, karena ipeugah, nyoe 15 Ramadan uroe Jumat, akan treun dukhan ipeugah. Sehingga na ureueng gampông sebagian ka geubloe breueh, alheuh nyan ka geubloe lilén. Yo geuh takot bak 15 Ramadan treun dukhan. Udeb gobnyan baru sa Ramadan. Tatanyong bék ilée keu 15, keu 2 Ramadan lom pasti umu gobnyan. Nyang keujeuet kan awai trok maté nyoe kiamat donya. Nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang berbahagia, intinya tubu ilallah taubatan nasuha. Kemudian kesimpulan nomor 2, bahwa nasihat Ghazali, pajan meuyum udeb, óh watée ka maté. Pajan meuyum nyang namanya sehat, óh watée ka sakét. Pajan meuyum nyang namanya muda, óh watée ka tuha. Pajan meuyum kaya, óh watée ka gasien. Kalam sufi. Peue kalam sufi, rasakan matemu lam hidupmu. Nyoe deungon udeb rasakan maté. Akan ada persoalan, akan ada tanggung jawab di hadapan Allah, akan dipertanyakan ini, ini, ini. Yang kedua, rasakan sakitmu lam sehatmu. Nyoe mantong sehat rasakan, ya Allah, mata lôn akan kabur, geupinyueng akan kloh, tuot akan sakét, meunyoe meunan yoh goh trok nyan, lôn gunakan nyoe beugét that-that. Rasakan tuamu lam masa mudamu. Lôn uroe nyoe muda, ya Allah, akan tuha, akan leumoh, akan pulan, akan kulét, maka teugeulom trok tuha nyan, peugét persiapan. Rasakan fakirmu lam masa kayamu. Artinya apa? Nyoe deungon kaya rasakan, lôn ka gasien. Nyoe hareuta nyoe geucok pulang lé Allah, maka yoh goh geucok pulang Allah. Jaga beugét-gét. Umi, ayah talakée bak Allah, geudong puasa tanyoe lé Allah, lheueh Ramadan geubri titel takwa. Amin ya rabbal. Leubeh kureueng 2 jeuem paih. Bahasa gata lakée meu'ah, teukeudi lam dakwah nyoe na lucu, na lagu, nyan lagée ureueng pajoh bu. Han teuôt bu tok nyan tan kuah. Tamita kuah, tamita keureupuk nak teuôt bu. Meunan cit dakwah. Bagi cit tokoh-tokoh lakée meu'ah, kadang meunoe ipupo sikrék-krék taho lakée meu'ah. Nyan hana paih beutôi lé dong. Lakée meu'ah. Sabab neukheun teuh droeneuh bina pendakwah nyang geudukung seurang di tokoh, masa inong neupeugah na. Hana neupeugah lé, si na keukuatan bak ureueng nyan. Ya, meunan ureueng syiek lôn nyang berbahagia, lôn lakée meu'ah ata nyang lôn peugah meunoe kon kadang-kadang gata bacut, kreueh bacut, neutulông bék ilée neuboh, neubungkôh haba lôn neupuwoe u rumoh, ci neupeuduek bak ulée éh. Neupét-pét bleuet, neupét-pét bleuet, neubleuet-bleuet pét, neupét-pét bleuet, neubleuet-bleuet pét. Neucéb-céb, neucéb-céb, beutôi peukon, kon beutôi, beutôi peukon. Ya, insya Allah akan meurumpok jawabannya. Meunyoe hati-hati nyang beureuséh akan teujawab peue lôn sampaikan. Umi, ureuëng syik lôn nyang mulia, Ahlussunnah wal Jamaah, nyang jeuet meudoa ka jeuet beuet jaroe, nyang kira-kira han jeuet meudoa ka jeuet beuet punggong ka jeuet awong. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan maqbula. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan nasuha. Wa la taj'al taubatana taubatan marduda. Allahumma ij'al salatana salatan maqbula. Wa la taj'al salatana salatan marduda. Allahumma ij'al siyamana siyaman maqbula. Wa la taj'al siyamana siyaman marduda. Allahumma ij'al ibadatana ibadatan maqbula. Wa la taj'al ibadatana ibadatan marduda. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwilha lana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Allah ya Ghaffar, ighfir lana wal muslimin. Ya Allah ya Rahman, irhamna wal muslimin. Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati syahri Ramadan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Umi, ayah, siploh jaroe ateueh ulée, lôn lakée meuáh, ka neupeumeuáh. Lagée nyoe taduek di halaman teumpat nyoe, tameulakée bak Allah, beulagée nyoe geukumpolkan tanyoe ngon Rasulullah lam syeuruga Allah. Amin ya rabbal. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahu sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahu sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi ajma'ina. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.